Йӧскалык лыдӟиськоннилэн техникая но гурт удысъя ёзэтаз нуналлы быдэ 10 адями сяна уг лыкты. Азьвыл аръёсы нош книгаосын ӝажыос вискын черод луэ вал, шуэ ӧнерчи Ирина Павлова. Туннэ нош асьмеос дышемын лыдӟиськонние мултэс дыр висъятэк иворез лыдӟыны электрон амалын. Йӧскалык библиотека та дырлы 35 сюрслэсь трос книгаосты, ужкагазъёсты аслаз сайтаз интыяз ни. Электрон библиотека кылдытон лыдӟисьёсты кыскыны одӥгез амал луэ. Йӧскалык электрон библиотекамы туннэ нуналлы туж кулэ луэ шуса малпасько, малы ке шуоно, со сярысь верало цифраос, ог миллион пала арлы быдэ со коллекцие пырало, учко, лыдӟо книгаосты. Ватсаны кулэ, сайтысьтызы электрон амалэн книгаосты лыдӟо Франциын, Германиын, Финляндиын улӥсьёс но. Лыдӟиськоннилэн фондаз ӝыны миллион пала йӧскалык но шаертодонъя литература. Ваньзэ электрон амалэн интыяны трос дыр но кужым кулэ на. Тужгес но сак ужано луэ вуж книгаосын. Бамъёсыз медаз кесяське, медаз сураське. Котькуд бамзэ туспуктэм бере ӧнерчиос эскеро, лыдӟыны луоз-а букваосты, чуръёсты. Буквалэн буёлэз ке бездымын, сое тупато компьютерен. Лыдӟисьёсты кыскыны мукетыз амал — библиотекаын пӧртэм пумиськонъёс радъян. Тунсыко адямиосын вераськонэ егитъёс но кыстӥсько. Туннэ нуналлы библиотекаосын туж модной, шуом, сыӵе явление со, makerspace площадкаос, кызьы шуод-а, куке адямиос лэсьтыны быгато, отын мар ке но асьсэос лэсьтыны быгато. Тани солы луыса ик милям одӥгез сыӵе проектмы — со лэсьтыны звуковая студия, кытын трос лыдӟиськисьёс но ужаны быгатозы со студиямы. Элькунын та нуналъёсы лыдӟиськонниосын югдуръя калыккуспо конференция ортче. Отчы пырисько Россиысь 15-лэсь трос улосъёс, Казахстан но Азербайджан. Ӧнерчиос вераськозы, кыӵе луонлыкъёс вань лыдӟисьёслэсь лыдзэ будэтыны, егитъёсты но покчиосты бордазы кыскыны. Со сяна, улосъёсысь вуэм куноос доразы ужан амалъёсынызы тодматозы. Кызьы пусъез лулчеберетъя но туризмъя министр, вуоно арын улонэ пыӵаны кутскоз вылез йӧскалык ӵектос. Лыдӟиськонниосын ужаны отын нимысьтыз саклык висъямын луоз. Нош йӧскалык библиотекалэсь выльдэм-тупатэм юртсэ усьтыны чакламын 2020-тӥ арын. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. До недавнего времени Удмуртия была закрытым регионом. Только в начале 90-х